Alo, bơni ih wa ñu, kâo kiăng ruă ruê dŏ ayŏng adơi kơ ta, ră anai. Yua lĕ wa ñu. Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang, Jrai New Free kiăng thâo pơdah brơi kơ ană ƀuôn sang ta, hrơi anai lĕ jing mơi hmâo mă kơ tơlơi pơhing brâo, mơ̆ng anih Canada, lĕ wơ̆t anih čar Đức, čar Úc, kơ tơlơi ruă ruê. Tlam anai kơ mơi hmâo tôm kơ tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip mơnuih anih Thái Lan, lĕ dơ̆ng wơ̆t anih lŏn čar Việt Nam yua dah arăng tơjuă. Tui kâo kiăng ruê kơ tơlơi thâo brơi kơ ta ră anai wa ñu. Anŭn ră anai ană ƀuôn sang ta hmâo sa klah lĕ ñu hmâo kơ tơlơi mơak, sa klah lĕ ñu hmâo tơlơi rơngot. Anŭn kâo ruê kơ tơlơi mơak hlâo. Kơ tơlơi mơak anŭn lĕ yua dah hmâo kơ tơlơi truh ƀơi anih lŏn čar tơpơngư lăm lơ 11 blan 6. Anŭn hơnai čar arăng lu tăm mĕ arăng ủng hộ biă mă yơh kiăng mă pơtơbiă hĭ mơnuih mơ̆ng tơña ta tŭ tơlơi kơnăp tap. Mrô sa. Pơ mrô dua dơ̆ng lĕ ƀing anih lŏn čar tơpơngư ta dih lĕ ƀing ñu tơm ƀing ñu kơnuk kơna Yuan mŭt tơma tơm pôl đaŏ kơ Yuan tŭ ơ mă bruă Yuan anŭn lĕ. Pă ñu nao pă ñu dŏ mơni pơnăp anŭn. Ñu tơm hmâo ñu hmâo thẻ đảng anŭn. Hă dah ñu nao du lịch čar Mi anai arăng ƀu ñŭn dơ̆ng tah. Tơm thẻ đảng anŭn. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng tlaih čun ruê tlaih čun biă ang kâo tơña ih yơh đăp kơ tơlơi anai. Pơ anai ñu hmư̆ tơlơi pơhing anai ană ƀuôn sang tơm mă bruă kơnuk kơna Yuan. Tơm ngă ayăt tơ̆ng tơdruă ta anai srơi tơi hiư̆m pă ñu pơmĭn tui ih ƀuh kơ tơlơi tương lai kơ ñu. Tơdruă anŭn srơi wa ñu. Drơi siam mĭn kơ tơlơi ñu či anŭn ih ƀuh mơ̆n. Mơ̆ng ñu pia tơl đến nỗi mơ̆ dah Úc, mơ̆ dah Canada, mơ̆ dah Hoa Kỳ, ñu pia snăn. Kơ yua ñu ngă drơi thâo hlăm sa čô mơnuih đảng viên sĭt ngă. Ih lăng ñu dŏ kơ đảng viên. Chưa có đảng thì là ta phải lên, thôi à. Chưa có dân ta phải sang, chưa có đảng ta phải lên. Chưa có tư tưởng Lenin, Hồ Chí Minh ta cũng sáng tác, thì là thôi à. Đảng là đi trước, nhân dân, công dân là đi sau. Đảng phải tới cho công dân thì là như vậy. Tui anai đảng lĕ, đảng ƀơ̆ng năng, đảng nguồn tí, gŭ wa hô. Thì coi à, đưa wa hô, ñu jing đảng viên. Thì chẳng hạn, ñu ƀơ̆ng năng, sung năng, ñu đi ra, ñu đi. Do đảng ka ƀơ̆ng. Ih răng đảng bọc tŭ, ka bọc tŭ, trung bọc tŭ. Ih hmâo đảng viên kơ ñu mŭt, đảng lãnh đạo của đảng. Đảng lĕ, ih hmâo đảng viên lĕ. Tơdah lĕ pô Hồ Chí Minh yua, phung cách mạng yua ih. Djai mơnuih triều gah anai, djai ayŏng adơi anai, ƀing ƀă ñu jih, anŭn ñu ƀĕ trung thành đảng. Anŭn lĕ ih hmâo đảng viên. Hmâo quyền đảng. Anŭn či klei đảng anŭn. Snăn mă đảng anŭn yơh. Drơi ƀuh đối với drơi ñu pia đối lập, đối nghịch anai. Drơi či mơnuih ñu ƀu mŭt, ñu đe ñu nao Hồ Chí Minh. Gih dih, ñu srăng nao Hồ Chí Minh mơ̆n. Či thâo yua ñu nao drơi. Drơi đe thê lăng. Drơi đe ai đe ñu pơčah anai. Ih ƀuh yơh. Drơi đe mŭt anai ñu pơčah anai. Drơi đe tơdah ñu pia msĕ si lăng gih dih. Kơ mơ̆ng lĕ, jing dơ̆ng mơ̆ng msĕ si sa rơkăm ƀing hlâo sa rơkăm lĕ. Kơ mơ̆ng čar India hŭp tơlơi. Snăn dŏ mơnuih nao ta ƀing anai anai lah. Anŭn yơh. Arăng lač lĕ jih jang bruă drơi dŏ jơ̆ng tap tơ anai. Ih hlâo hĭn arăng srăng djŏng jih drơi anai. Arăng thâo tơlơi ta ƀing čang dŏng tơlơi blŭ, dŏng tơlơi lač, dŏng tơlơi iâu kâo nao trŭn, dŏng ta yơh jing hmâo chấp nhận. Yơh, yơh. Snăn tơ anăp anai hlâo kơ tơlơi anŭn truh tơ ala ta ƀing čang arăng srăng djŏng jih jang ta đuaĭ. Lĕ anŭn ñu srăng tŭ tơ ala ta ƀing čang. Kơ lăng. Snăn arăng lač lĕ wăn. Ƀiădah mơ̆ng anai ih mŭt tŏ brơi yơh. Kâo mơčah hưn. Kâo pô kâo brơi lĕ. Snăn jih jang anŭn. Sĭt tŭ lĕ. Hmâo hmâo guôn đoàn viên, hmâo hmâo guôn Hồ Chí Minh, hmâo hmâo guôn đảng viên, ôh, drơi ƀuh ñu tŭ msĕ si Việt Nam năm tŭ, ñu čah ñu yơh. Tơ anŭn ñu tŭ, hĭ tŭ, hĭ tŭ klem tŭ, năng ai ñu ti ƀuôn prong, dŏ. Yang Hồ Chí Minh dih Hà Nội, năng ai tŭ, tơ anŭn ñu tŭ hĭ. Lĕ năng tŭ, tơ anŭn ñu lĕ tŭ, tơ anŭn. Ti kâo yơh. Tơdah ñu tŭ kơ jih, ñu tŭ mă tơ anŭn yơh. Snăn, tơ anŭn anai. Snăn drơi, srăng tŭ tui anai nao, nŏk, ñu pia tŭ ai, ba, tơ nŏk ba, anai. Lĕ anŭn ñu srăng tŭ tui. Yơh, yơh, drơi ƀuh yơh, Yuăn tin sĕ kơ ñu anai. Ñu mơ̆ tŭ ŏng tơ̆ng, Yuăn anai yơh, kơ ñu čang, kơ ñu čang, sĕ snăn. Yơh, 100% kơ ƀuh. Anai, sĕ snăn. Anŭn mơnuih ƀôn sang drơi ñăp tui anai ñu tui snăk tui anai. Yang ngă, ñu laĭ Donald Trump. Donald Trump đảng Cộng hòa, ñu ƀu laih dua drơi, čang dia lăng drơi, ñu laĭ, ƀuh yơh. Ƀiădah ƀing ƀuh Tổng thống George Bush, či ngă, hai nhiệm kỳ ngă khua. Chính quyền là Việt Nam, nếu Tổng thống George W. Bush ngă khua hai nhiệm kỳ, hơi nguy hiểm. Ƀuh yơh. Ƀiădah ƀing ƀuh lăng, ih lăng mơi anai, či ngă, Joe Biden, đảng Dân Chủ, về mặt kinh tế, ƀiădah si ƀuh, Snăn ih dê, HR15 tơm nah ƀơ̆ng nuk tơm čăk ih ta ƀơ̆ng lai. Čĕ snăn mă, snăn. Ok. Yua anŭn bơni abih bang, mĕt wa ih hmư̆ laih, tui ayŏng Y Thanh ñu ruă ruê kơ tơlơi ta hmư̆, đah klă kơ abih bang kơ tơlơi hơdip kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn tui kâo hmâo pơdah kơ mơ̆ng blung kâo hmâo lĕ mơ̆ sa klah kơ ană ƀôn sang ta hơ̆k mơak, sa klah kơ ană ƀôn sang ta lĕ hning rơngot. Hning rơngot hiư̆m pă lĕ, dŭm hmâo đảng anŭn lĕ tơdah ñu ƀu thâo plih ôh. Laih dơ̆ng ñu ƀu dưi nao ƀơi anăp pô phŭn mă bruă. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang ñu pô kăn tŭ ư lơ̆m mơ̆ kơ bruă kơ ñu ngă mơ̆ng ayŏng adơi ta. Yua dah bruă mơ̆ng anai pơ anăp anŭn tui ta ƀuh, tui mơi thâo. Abih bang hlơi tui lăng xem thông tin báo chí trong nước ngoài nước ta thâo ră anai mă. Tơlơi anŭn yơh thơ̆ng ñu kăng biă mă yơh. Ñu hĕt nŭt kơ laih, kơ tơlơi ñu tui pơkơtang anŭn. Yua kơ tơlơi tŭm klum anai ta ƀuh ră anai lĕ. Tơlơi cơ hội chín mùi laih. Ƀu djơ̆ tui rơnŭk thŭn 2001, ƀu djơ̆ thời ñu yua 2001, 2002 ôh. Rơnŭk anai 2023. Tiên tri Ba Văn Ga, ñu laĭ mơ̆ 2023 anai, trong đất nước Việt Nam sẽ thay đổi lúc nào? Sẽ hiện có. Laĭ laih hlâo sẽ hiện có. Laih dơ̆ng, pô đaŏ mơ̆ dŏ pơ anih čar tač rơngiao dih, pô ñu yua đah bơnai ană hlơi lĕ wai, ñu hiăp ñu 2013 anai či hmâo tơlơi truh prŏng pơ anih lŏn čar Việt Nam. Brơi arăng, arăng kuai anŭn yơh. Brơi arăng kơ tơlơi păk hiu, srăng ñu pia hmâo tơlơi rŭng prŏng ti lăn anăp Việt Nam, ñu tuan tin mă tlâo dia. Či jang tơlơi rŭng tin mơ̆ng một lăn tơlơi. Đến nỗi bác sĩ chết cái tàu. Lê, chả bị. Či jang tơlơi anŭn dơ̆ng mơ̆ng lăn tlâo dia si ngă lăn truh lăn. Ƀuh yơh. Hmâo mơnuih ruai anai ăt ñu laĭ. Dŏ anŭn mơ̆ djŏ ñu laĭ. Ñu ngă mơ̆ djŏ ñu thâo săng kơ ƀai. Ñu mă dŏ tiên tri dŏ Israel anŭn. Ñu laĭ Israel đoán anăp anai jing Việt Nam khua mê. Snăn, anŭn kâo wĭt blang kơ ñu djŏ laih. Tiên tri Israel săng. Ƀiădah Israel lĕ, sĕ si Khua Yang Yêsu laĭ thŭn 2000 arăng blang ti Việt Nam, ƀuh yơh. Ƀiădah, ƀing tơlơi blŭ Khua Yang Yêsu, ih ră mơnuih đŏh sŭ mơ̆ng sĕ. Mơ̆ng sĕ. Sĕ. Laih anŭn, čư̆ ñu nao ti thung lũng, ƀing mơ̆ng gu, đeh điêt, la pơ̆ng, ñu dŏ bĭt blŏng kơ anai. Ih ƀuh yơh. Tơlơi blŭ ñu anŭn. Thŭn 2000, arăng blang, ih ƀuh blang. Ƀuh. Ƀuh. Kơnơ̆ng brơi ƀuh, si ngă, phung đaŏ brơi, nao ti ngă sŏ. Mùng 3 tháng 2, ta kăp hŏ, ti Gia Lai, ti ngă. Wĭt lŏn mơi, wĭt lŏn mơi. Ih ƀuh yơh. Yơh, ƀiădah lĕ arăng blang. Ƀing anai dŏ ê lĕ tiên tri tê anai, ƀu hmâo sui ƀu hmâo. Mlan tlâo ñu laĭ ñu laĭ. Laĭ ñu. Mlan tlâo, mlan tlâo. Ƀiădah brơi ƀuh mlan năm ƀuh yơh, sĭt yơh. Anŭn ih laĭ, yơh sĭt yơh. Ih gao ti ba Wŏng Ga. Wŏng Ga ñu hmâo thŭn. Dŏ Israel ñu hmâo thŭn. Yơh. Čang laĭ kơ dua thŭn, thŭn pă rơma thŭn, yơh ƀuh ih ƀuh thŭn sĭt thŭn yơh. Ƀơi ñu dih mlan lu. Yơh. Yơh ngă. Dŏ boh blŭ ñu anŭn. Pia sĭt, sĭt snăn, ih ti, ih ƀuh yơh. Anŭn yơh. Sĭt snăn. Dŭm tơlơi pia mơ̆n. Ƀu sa ih laĭ, ti Dak Lak, laĭ ñu, ti Gia Lai, anŭn dŏ ƀu či laĭ. Djŏp, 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 djŏp. Ƀiădah, djŏp, ƀuh yơh. Kơnhal tŭ drơi tăp lăng, drơi tŭ tăp, ƀuh yơh. Sĭt snăn, či čă lĕ. Anŭn ñu pia tiên tri. Yơh, yơh. Tiên tri tê, tê, trăm phần trăm yơh mă. Tiên tri Israel, phung anŭn brơi kơ kâo. Kâo laĭ, tơdah kâo laĭ snei, ih kơ blang 30 năm sŏng đe Việt Nam lĕ. Ăt yap tiên tri mơ̆n, ƀiădah 30 năm lĕ lŏ djai mơ̆n. Ƀing tiên tri lĕ anai. Hlăp đuč ih blang. Ƀuôn sang yap ƀuôn, prăp pre brah kuai ih, ih laĭ ñu mă. Lah. Laih anŭn nơ̆ng mơ̆ng pă ih jak. Laih anŭn lŏn ala srăng rŭng răng, lưh lŏn, ih laĭ anai dih yơh. Kơ hưn mơ̆ng pă, ču ih laih ƀuôn, kăng pre laih thâo anăm anăm nah cộng sản hŏ. Iran laih anăm laih snăn. Yơh, yơh. Tơdah ñu hiu, hiu, tơdah ñu hiu lui. Ƀuh yơh. Ƀiădah ih lăng tơlơi ñu blŭ. Yua ngă ñu ƀu blŭ ung tĭng lui. Dui năm yơh. Ƀiădah yơh ñu blŭ thŭn anai, ñu blŭ thŭn dih, blŭ thŭn hlâo. Sĕ snăn. Lĕ drơi ăt tŭ lăng lăng, lăng 7 lăng 6 lăng snăn. Drơi lăng. Blip truh mơ̆. Drơi ƀuh yơh drơi mâo mơnuih lač. Či ih pô drơi. Nao lač. Mơi thâo lŏn tơnah mơi. Mơi nao lač, mơi thâo lŏn tơnah mơi thâo. Ƀiădah mơi thâo lui, thâo lŏn tơnah. Ƀuh yơh. Sa, dua, drơi lăng jih jang tơlơi truh anŭn. Đến nỗi lŏn nik ñu khua ñu ksiêm ƀing ñu ƀuh. Ih dŏ ur ñu lač. Ih ƀuh. Anăp ƀơ̆ng mơnŭ ñu mơ̆ thâo čah ôh ñu lač. Ơ lah. Či ih lač, mă kê čăm ñu lač. Čah ôh ñu. Leh anŭn lui ƀing tiă sui. Ñu brŭ, ñu tŭ mă ăt. Ƀâo mơi lač, snăn hrơi anai. Ƀơ̆ng mơnŭ, ƀâo čăm nih yơh. Lăm tơm gai ƀâo, ƀâo ta la kĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu mưč drơi, nao drơi blŭ. Anŭn yơh. Drơi hlăk đuč, msĕ si drơi hlăk đuč anai. Drơi dŏ blŭ anai, khŏ ñu lač. Anŭn yơh. Cộng sản lač. Ñu mơ̆ thâo kơ ih ñu pran čah, pran tŭng. Ih ƀuh yơh. Ba nŭt, ñu srăng tŭng. Ƀu lač hlâo kơ. Tal sa si ñu srăng giải quyết phung tơpă mă ču. Tui ta. Tal dua, nŭk tal dua, nŭk tal tal či nŭk. Anŭn tui si brơi thâo ih kâo brơi anai. Ñu pia, nŭk kơnai čing Việt Nam, anăn kăn treo si tŏk, dŏ msĕ si klei kơ ană mơnuih ƀuôn sang ñu brơi anai. Snăn. Ok, mông anai bơni ih wa ñu anai hlâo ƀing mông laih, mơ̆ng mơnit mông ta ruă ruai lu hlâo dơ̆ng ih dơ̆ng ta. Bơni ƀing hŏ. Bye bye. Bye. Chào lu.